pass wngkha higher education no. Bujikha? Norok pass wngdi je ang SP ni kotor manai. Tamo bagwi hwnkhe chini SP ni. Nini number le? 718. আমার বাবা এই পরিশ্রম করতেছে, আমার মা এই পরিশ্রম করতেছে। যে অনেকজন আছে। Borokno ang borok yaphaikha. Borok pai soi jona manjak phaikha. Soi jona moddhe panch jona no bwrwi. Khub uansuknai nangnai kaisa sana. Tar mane jeta chwng nari shakti. Je bwrwi rok akai tongo abo chwng khai kisa bono aini jotro pare. Sorry. Bo Korbuk thanani under o, jeta ani SPO takhukrok, borokni bwsarok, jara taklai madhyamik 12 o first division score khainai rok, second division score khainai rokno ang kisa aini kha kaham yaphaikha, felicitation. Plus Silasorin bo khaikha ang. Taibo kaisa kainwi tongkha hwnkhe ang ulo khainai. Tamo bagwi hwnkhe borokno encourage rina nangnai. Chini bishesh khe chini SP Rotono bo samano, samanyo betonno borok khub kosto. Ei kosto moddhe phano chwrairokno jebhabe borok English medium o chesta khai tongo. Hambai borokno. Tar moddhe sobche tini jeta soi jona moddhe o panch jona no bwrwi scoring khainai chwla kaisa bo. Ek poribar ni dui jon kao Milon Reang ni bwsarok borok kwrwi no madhyamik pass khaikha. Akhe jang bo, bo khe Ayesha Chakma, bo Ayesha Chakma, bo namung khayo? Sanjita Reang. Ayesha Chakma ni bwphani mung khe Kanti Chakma, Sanjita Reang hwnkhe bo Nokul Joy, Elizabeth hwnkhe bo Dorpon Joy, Sumon Joy hwnkhe bo Milon Joy, Minakshi hwnkhe bo Indra Bahadur. Borokno bo hambai, bini buma buphano bo hambai mario. Abagwi je borok aswk kosto khaiwi bwsarokno porirwi tongo English medium o. English medium ro porirwna khe bwswk rang nang. Chwngbo saimaio, jotobo saimaio. Hambai borokno, taibo borok agwi thangto, borokno ang tei jeta kha kwrak khaiman khai, norok pesono kaisa kwrwimani Ishwar le tongo. Norok kormo khai thangdi, norok hard work khaidi, achieve wngnai. Tamo bagwi hinkhe onek chwng nugo social media o, needy poribar ni borok pho IAS officer wng mano. Third division mannai rok pho IAS officer wng tongo, IAS, IPS do. Hambai jotono norok phai sok phai man bagwi, borokno bo hambai do, jotono hambai. Thank you, thank you, thank you, thank you. Norok bo hambai jotono do. Thank you.